Oke guys, mantap. Kita ni sebagai manusia biasa pada kumpul, menentang keadaan gumi Paer, pada kumpul pacu-pacu, leq pada telang, menentang harap tepiste, menentang rantan selamatan bija jari sanak. Syukur alhamdulillah dan saq araq undangan meni. Lah, syukur aneh dan saq wah tundang meni, araq kesenian, araq keramaian untuk menyambung kesenian-kesenian dan saq sampai ciul, dan sampai macet kesenian-kesenian Sasak. Sasak. Saq araq leq gumi Sasak, maraq wayang, maraq kesenian-kesenian lain. Nah, iya perlu pada boyaq, perlu pada saling tenaq, adeq saq ndaq telupaq oleh kesenian-kesenian budaya Sasak saq araq leq Lombok Utara, Lombok Timur, Lombok Barat nu. Oh, aku masih iya, masih. Nah, ni berembe kabar julu, cak ketuan julu, leq Kamocong. Jari nane ni, menintan keadaan dunia wah toaq, tepacu-pacu gawe ibadah, tepacu-pacu jaga kebersihan lingkungan, kemurah tepada sakit, pelistrik mati, menintan keadaan gumi Paer, tutu taq gunung meletus, tutu taq banjir. Jari ite sebagai rakyatnya adeq tepacu-pacu patuh-patuh, ndeq tekanggo begeduh, ndeq tekanggo saling wade. Kan ndeq tebau saq paran ceket jago, araq doang kekurangan siq ican siq Neneq saq kuase. Au, masih aku jua, masih pikiran tu. Ndeq bani paran ndeq keceket, ndeq bani paran ndeq kejago. Nah, meno. Jari nane ni, ite ni sebagai manusia, ite beguru leq Neneq saq kuase. Mbe te saq ican ilmu, adeq teturuti. Maraq side ceket, side araq keramaian, perlu terus nyampean leq masyarakat langan wayang, ke langan ape, adeq saq ketaoq batur-batur. Timaq tetelengok pengajian masih jauh tekan suruh. Iya kan tedengah, iya base tuan guru. Nah, iya pun nah, ndeq tekanggo ndeq mati, ape jaq pemerintah adeq tepati. No. Ape jaq basen ustaz tuan guru adeq tepati. Ndeq mungkin saq ayah langan saq ndeq kenaq, pasti saq kenaq langan tayah isiq pemerintah, isiq tuan guru nu. Oh, iya jari dia. Nah, jari nane ndeq pada lupa jaga kebersihan, jaga lingkungan. Ndeq tekanggo muraq begejuh. Kau adeq tepacu-pacu malem nani bulan puase ndeq rapet. Adeq tepacu bersih diri te. Nah, meno ente jari manusie nu, ha? Ndeq tekanggo pade saling sintewere. No. Sintewere. Oh, masih. Assalamualaikum. Nah, mulai, Lek. Tawak bekedik baru tu, Lek, bekedik. Tadi, bekedik aku sebetul. Kita keruan keadaan tu, jam ibu. Gak rame. Berdagang, keruan manusie lueq. Kerame menah tandur. Au, aren nani wah maju pemerintah, rurung-rurung ta hot mix. Selapuq bilang langan-langan saq rincak, rurung-rurung sange baru. Kutaraje jaq Daye malik sipat tu leq Titi Batu solah rurung. Malik kene leq Geres jaq Timuq malik solah rurung. Ndeq mele rakyat. Kita lenge-lenge tu harus lapor jaq pemerintah, berbenten ade saq solah langan teliwat. Nah, iya. La ilaha illallah, aduh, tetu nane. Duh, ndeq naraq doang, cangkrung-cangkrung, cuman tepelean montor. Nah, jadi ni meno, ndeq tekanggo, ndeq kadu SIM, ndeq tekanggo, ndeq kadu jauh STNK. Tetep naraq tinggal jaga-jaga leq langan kamu berbalik. Tetep bedait, la ilaha illallah, ku daraq lain. Laeq jaq mana SIM, mana surat-surat, ade jaq lamun ndeq kadu masker, setruk masih wat, anu, bapak-bapak nu. Ndeq naraq beketuan kena mana SIM, mana ngono, masker doang ketuan, lamun daraq masker, bung, terus. Nah, iya, maksud tekadu sekeno, adeq saq jaga kemungkinan, jaga kesehatan. Nah, ni kanak-kanak doang SD. Tesuruq suntik, tesuntik vaksin dulu kanak SD nani. Kanak-kanak, iya kanak-kanak, selapuq tesuruq si guru. Lamun ndeq meno lemaq, ndeq tebagi beras miskin. Ndeq tebagi ape gule, ape minyak, telur, selapuq tebagi. Ya, aku ndeq kuah doang bau. Kok bagi bau ni? Gerah ndeq bah mauq, ndeq kuah bau. Sing ndeq bah vaksin, coba bah vaksin jaq. Mauq, ndeq kaiq vaksin. Ndeq kuah. Makan ndeq, makan ndeq wah. Nah, ndeq kebau dia belum. Palek ndeq tekanggo, ndeq bani. Tepete, tepete. Kan bilang masjid, bilang dese tao. Tempah langan loudspeaker. Eh, masyarakat, masyarakat dese ni, dese ni harus dateng vaksin saq pertame menu, unin suare. Harus dateng, ndeq tekanggo, ndeq mati leq pemerintah. Ite tesuruh vaksin adeq saq sehat. No, no. Ndeq, pokok lamun nane doang, lamun te ndeq lalo, lamun te ndeq tevaksin, ndaraq kertu vaksin, ape-ape jaq bait ndeq mauq. Lalo besuntik, lamun ndaraq kertu vaksin, ndeq mauq. Lalo bekepeng jaq bank, ndeq ndaraq kertu semenoq meniq, ndeq mauq. Kanak sekolah lamun mele tebiayaq jaq nun, ndeq, lamun ndaraq kertu vaksin, ndeq mauq. Nah, pun, iya. Selapuq-lapuq no harus vaksin. Ndeq kanggo ndeq, soalne kewajiban ite sebagai rakyat Indonesia, ndeq tekanggo mati. Nah, iya, betul. Suruh pemerintah harus vaksin. Nah, jari lele nongkat dulu. Nah, nane Datu Deside Wong Menak Jaya ngerana leq gumi Mekah, saq laeq lalo Raden Piringadi ndeq naraq tulak, teh telalo matur, telalo iring Raden Jerrum. Tuh, ajak dese saq laeq pete Raden Piringadi, teh. Ateh. Jauq besi bande, mau jauq, jauq. Ya, si Patih Kasibar saperang kalawan ira putra ira Ratu Sang Prabu, istri ira dening Raden Piringadi. Ya, selagane dalu maperang, maperang, udah karya ira. Oh.